สวัสดีค่ะ Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ le naˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ laˇ mehˍ le. Chaw paˇ uˉ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn ehˉ teˇ hpaˍ kaˇ gaˇ ve, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ paˇ awˬ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ feu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ awˬ bon te leh le a ciˉ hto feu laˇ mehˍ. Kaˇ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ ve law k'o, teˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ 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 bvuhꞈ taˇ laˇ mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. กดไลค์ กดแชร์ g'a ga te laˇ mehˍ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Caˇ peuˬ mehˍ ceˇ, aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ-oˬ laˇ le, caˇ peuˬ ceˇ. Caˇ mehˍ dawˬ mehˍ piˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Facebook hpawˇ maˇ k'oˆ le, YouTube hpawˇ nyiˇ hpawˇ nyiˇ hpawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, teˇ g'aˇ le le aˬ htoꞈ ma awˬ chiˇ g'a caˇ le naˍ. Ngaˬ k'o yaꞈ puiˉ g'uˇ caˇ, g'aw caˇ caˇ leh aˬ ma lehˬ, a luˇ suhˍ teꞈ hu lehꞈ ve le. Yaꞈ puiˉ awˬ g'uˇ caˇ awˬ ngaˬ i caˇ ve naˍ maˇ suhˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, a luˇ suhˍ teꞈ hu a ve tawˇ k'o ngaˬ pa heˆ le. Yaꞈ puiˉ ngaˬ pa ngaˬ i awˬ chaw te laˇ ve caˇ ve le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ haw jaˇ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh hk'aˬ hk'e le naˍ, ngaˬ geh awˬ haw jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chi haw jaˇ le. Maˇ heˆ lehˬ, mvuhˇ kaˆ shehˍ ma k'oꞈ e peuˬ le naˍ le. Haw ve awˬ shaˉ loꞈ la awˬ lawn mehˍ le. Ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw a mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ chaw haw jaˇ. Haw chiˇ haw mawˬ k'ai le yehˬ hk'aw chehˇ a kaꞈ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yuˬ veu laˇ leh le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ geh awˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Kaˇ daꞈ laˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ, Facebook hpawˇ hk'aˬ hk'e le naˍ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ hto laˇ mehˍ le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ. Haw jaˇ, yaꞈ puiˉ haˉ haw jaˇ. Haw toˉ k'o jaˇ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ haw jaˇ le. Haw jaˇ mehˍ, yaꞈ puiˉ haˉ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ le teˇ geh kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve mehˍ. Chaw paˇ oˇ paˇ ve awˬ lawn kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve le. Chi teˇ hkui awˬ tcuhˇ ceh tawˆ chehˇ-oˬ mehˍ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh tawˆ k'ai chehˇ-oˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le. Teˇ ha leh hiˉ g'aˇ gaˬ law YouTube hpawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ viˉ ma na tehˉ ca di k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ. Saˍ laꞈ ma awˬ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ k'awꞈ hk'awꞈ feu laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Miˇ niˇ van kaꞈ le laꞈ sheh kaꞈ haiˉ ceˇ le, haiˉ le, haiˉ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Kaˇ daꞈ mawˬ daꞈ cehˬ daꞈ chehˇ-oˬ le naˍ. Mawˬ laˇ, mawˬ laˇ maˇ mawˬ laˇ hk'e k'ai le naˍ. Oˇ, YouTube hpawˇ, Facebook fan page hpawˇ awˇ ha nyiˇ chi g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'e k'oˆ laˇ le naˍ. Maˇ awˬ ve nyi ma suhˍ awˬ ha leh awˬ laꞈ naw peuˬ leh awˬ kaꞈ tuˉ awˬ ha ehˉ teˇ hpaˍ feu taˆ la lawˬ le awˬ viˉ paˍ caˍ hpeuˇ maˇ k'oˆ le. Ehˉ le i hehˉ laˇ, na miˇ ca tehꞈ kaꞈ le ha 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 ceˇ ha lehˬ k'o daꞈ ve yoˬ le. Teˇ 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 feu taˆ laˇ chehˇ lawˬ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Nehˬ neˇ kaꞈ le Chu Chai Muˉ Laˆ kaꞈ le, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le le, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ hk'aˬ hk'e kaꞈ awˬ bon te leh hto laˇ mehˍ. Awˬ viˉ ma Na Ruˉ k'oˆ leh kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ ma awˬ ceˇ le, hui taꞈ hpawˇ gawˬ e k'ehˉ le, suh cehˬ peh jaˇ leh, แม่วันเพ็ญ k'oˆ leh awˬ kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ, na miˇ ca tehꞈ kaꞈ teˇ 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 feu laˇ law le. วีระดา Caˬ nuˇ kaꞈ kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ ceˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ le. รักลูกที่สุดในโลก kaꞈ le, kaꞈ tuˇ ha piˇ laˇ ve, lawˇ chiˍ sehˆ liˇ kaꞈ le, laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, ชีวิตที่มีเธอ ceˇ, a lo nyi ma suhˍ ha ehˉ feu laˇ ve le. Eˬ le, caˬ bon sehˉ maˇ k'oˆ le, na meuˉ laˬ eˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ viˉ ma maˇ uiˍ k'oˆ leh mawˬ daꞈ, kaˇ daꞈ jaˇ mehˍ saˍ laꞈ ma oˬ, mawˬ mehˍ ceˇ le, awˬ viˉ paˍ caˬ baˆ Chu Chai kaꞈ le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Na piˇ ve hk'aˇ suh hk'awꞈ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui Facebook fan page hpawˇ 523 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn, YouTube hpawˇ 138 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn le, laiˉ g'aˇ le bvuhꞈ taˆ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le. Oˇ hpiˇ kaꞈ loꞈ la awˬ lawn le, laꞈ sheh kaꞈ haiˉ ceˇ leh teˇ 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 bvuhꞈ laˇ ve kaˇ daꞈ chehˇ awˬ k'oˆ ve law le, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hto laˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le le, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yaw. Hk'e k'o, loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ. Caˇ peuˬ dawˬ peuˬ aˉ k'o kaꞈ, teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ le, chaw paˇ oˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve mehˍ le. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaˇ daꞈ chehˇ ve law k'o kaꞈ le, awˬ bon te leh laꞈ naw peuˬ feu taˇ laˇ le, maˇ heˆ kaꞈ teˇ teˇ feu taˇ laˇ mehˍ le. Maˇ kaˇ ve law k'o, nyiˇ nyiˇ le. Eˬ le, awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ hkehˍ le YouTube hpawˇ kaꞈ le, oˇ loꞈ la maˇ awˬ lawn mehˍ. Ha lehˬ jaˇ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o, awˬ gaˬ la peuˬ k'o, awˬ chawˇ paˆ htaꞈ kaꞈ a ciˉ g'a ga chehˇ piˇ a laˇ le, teˇ g'aˇ teˇ chehˇ, nyiˇ chehˇ, shehˆ chehˇ le. Awˇ chehˇ kaꞈ hpehꞈ oˇ mehˍ. Chehˇ maˇ k'oˍ maˇ heˆ mehˍ le. K'o chehˇ k'oˆ ve chaw g'a ga feu piˇ k'ai a laˇ k'oˆ gaˇ ve naˉ. Laˇ huˍ yaˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o, saˍ maˇ awˬ nawˬ k'oˆ laiˉ k'oˆ chehˇ te k'oˆ laˇ ve, te maˇ puiˉ te laˇ gaˇ jaˇ ceˇ. A moˍ k'awꞈ te k'o nawˬ mawˇ mehˇ la ve k'oˆ ve ceˇ. Haꞈ k'aˉ jaˇ le Laˇ huˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ, awˬ bon uiˍ jaˇ le haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ, maˇ baˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ le ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le, le awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve haꞈ lo diˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le le. Ok, hkawꞈ ha g'aˇ hpaˇ gaˬ la awˬ lawn YouTube hpawˇ kaꞈ 153 g'aˇ gaˬ la awˬ lawn mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ liꞈ bvuhꞈ laˇ ve, yaꞈ puiˉ chaw a loˉ suhˍ teꞈ a ve teꞈ hu a ve mehˍ jaˇ leh hk'awꞈ hk'aw kaꞈ hk'e naˍ k'ai mehˍ le. Awˬ caˇ mehˍ jaˇ leh, mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ dawˇ a ve, maˇ hpehꞈ o mehˍ le. Caˇ mehˍ jaˇ k'oˆ ma, yaꞈ puiˉ haˉ mehˬ haw shaˉ hpawˇ ve Laˇ huˍ nyiˇ yaˇ le baˇ shawˉ behˬ hk'aˇ awˬ le yaꞈ puiˉ haˉ hk'awꞈ caˇ ve awˬ le meuˇ teˇ haˉ ceˇ le ha lehˬ dawˇ sha peuˬ ve awˬ hk'awꞈ awˬ yaˇ hpehꞈ piˇ le hk'awꞈ suhˉ ha suhˉ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha caˇ mehˍ dawˬ mehˍ hpehꞈ sha paw sha piˇ mehˍ le hpu shi ca kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le hpehꞈ sha paw sha piˇ le teˇ g'aˇ le le kaꞈ hpu shi ca g'a piˇ mehˍ le chi ma ma cawˬ hk'awꞈ hk'awꞈ suhˉ awˬ hk'aw lo lawˬ hkawˇ ve mehˍ le kaꞈ teˇ peuˬ ceuˇ dawˬ ha. Awˬ caˇ jaˇ e leh, k'ai kaꞈ kiˇ jaˇ yaꞈ puiˉ aˉ. Ngaˬ pa awˬ chiˇ te caˍ laˇ leh. A loˉ suhˍ chi kaꞈ teꞈ leh hu leh k'oˆ mehˍ a law k'oˆ ma le. Hk'e te leh awˬ caˇ mehˍ jaˇ mehˍ. A loˉ suhˍ le teꞈ hu leh ve, eˬ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Ok, suhˍ ha g'aˇ hpaˇ taˆ la awˬ lawn le Facebook fan page hpawˇ kaꞈ YouTube hpawˇ kaꞈ, hk'e k'o taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ le yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh g'a kaˇ g'a mawˬ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ le taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le caˇ peuˬ dawˬ peuˬ laˇ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ chehˇ aw laˇ. Teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ lehˬ le chehˇ sha cawˬ sha zuhꞈ meh k'aˇ meh piˇ meh chaw yaˇ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ lehˬ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ meh k'aˇ meh chehˇ sha cawˬ sha nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui chaw yaˇ hpehꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ loˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ hpu shi cawˬ maˇ jaˇ, yaꞈ hk'aˇ ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ ca maˇ g'a le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi naˍ baꞈ teˇ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve naˉ le, g'a caˇ g'a dawˬ chehˇ sha cawˬ sha a naˍ maˇ cawˬ zuhꞈ meh k'aˇ meh leh le nyi ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha chehˇ ve law k'o, chaw chi teˇ g'aˇ lehˬ le teˇ ceuˬ le le hpawˇ hpehꞈ sha paw sha jaˇ ve chaw hpehꞈ ve lawˬ le. Hpu shi ceh tiˉ hpehꞈ sha paw sha kaꞈ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maˇ heˆ leh kaꞈ le, chehˇ sha cawˬ sha leh hpu shi hpawˇ maˇ cawˬ kaꞈ, a chehˇ haˍ law le teˇ geh k'ai g'a k'o daꞈ jaˇ le. Hpu shi leh chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve chaw teˇ geh k'ai g'a laˇ k'o lehˬ daꞈ jaˇ ve yoˬ le, biˇ lawꞈ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ htawˇ kaꞈ, nyiˇ hpawˇ teˇ geh le ไลฟ์สด tawˇ hk'e chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le, tcuhˬ yehˇ piˇ taˆ la laˇ ve le, tawˇ yaw maˇ g'a laˇ ve, hk'e k'o lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ le, teˇ peuˬ tuˬ leh le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca yuˬ baˬ e ve naˉ, tawˇ yaw sha tuˬ awˬ pon naˉ le, teˇ peuˬ tuˬ leh le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ca yuˬ baˬ ve yoˬ. Hk'e k'o le yaꞈ nyi chi teˇ hkui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ g'a kaˇ g'a mawˬ chehˇ ve chi lehˬ le, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˇ hk'e chehˇ a. Awˬ lawn teˇ hpawˇ lehˬ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve Facebook fan page le, Hi Laˇ hu yaˇ k'oˆ ve hpawˇ awˬ tcuhˇ ceh chi teˇ hkui ไลฟ์สด tawˇ hk'e chehˇ a. Peuˬ taˉ leh nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ le YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve ceˇ, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ awˬ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Nyiˇ hpawˇ teˇ geh ไลฟ์สด tawˇ hk'e chehˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ hk'a hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te law ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ ve sa taˇ awˬ lawn lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn ngaˬ hui teˇ geh yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi yaꞈ nyi sawˉ pawˍ hpaꞈ nyi te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi nyiˇ nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma teˇ diˬ k'awꞈ meuˇ gaˬ la tuˬ sheˍ ve ceˇ. Chi ve lehˬ le cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le mvuhˇ kaˆ ve awˬ leh meuˇ suhˉ yaˇ tuˬ yoˬ ceˇ le teˇ pawˆ lehˬ, mvuhˇ kaˆ ve peu eˬ la ve yoˬ law mehˍ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo te leh suhˉ peuˬ teˇ nyi a ciˉ k'awꞈ gawˬ k'awꞈ kaˉ k'o lehˬ teˇ pawˆ lehˬ, haw ve awˬ shaˉ le awˬ meuˇ awˬ meuˇ loꞈ la leh haw k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le ha pa suhˉ shehˆ nyi te leh ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ, hehˆ paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw gawˬ ma meuˇ gaˬ la ve law k'o, teˇ pawˆ a ciˉ k'awꞈ gawˬ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ taˍ leh nyiˇ awˬ shaˉ k'awꞈ yawˇ yaꞈ e tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ law k'o mvuhˇ yeˬ loꞈ e ve law le teˇ kaꞈ teˇ tiˉ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ laˬ maˇ jaˇ tuˬ sheˍ ceˇ mehˍ le Htaiˇ miˬguiˬ hawˉ teˇ taw hpawˇ. Hk'e k'o cawˬ hk'awꞈ paˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ lehˬ peuˬ ve yoˬ le ha pa suhˉ ngaˇ nyi taˍ leh shehˆ ha pa maˇ caˍ a pa awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ awˬ tehˬ awˬ na loꞈ e ve yoˬ ceˇ mehˍ le chi kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ chehˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ haw jaˇ, taˇ vaˇ k'o mvuhˇ cha chiˆ leh haw jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ haw a mehˍ. Hk'e te leh chi teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo le aˬ miˍ tuˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma kaꞈ maˇ jaˇ law mehˍ le mehˆ suhˍ hpehꞈ jaˇ. Awˬ baˬ hpawˇ kaꞈ ca tawˆ e maˇ hpehꞈ le naˍ hk'aw kaꞈ shaˉ g'awˬ haˍ jaˇ awˬ lawn k'o maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jeꞈ mui tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'aˇ ฝุ่น PM 2.5 k'oˆ ve chaw le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ laiˉ จังหวัด awˬ hk'aw lo nyiˇ ehˍ hpehꞈ k'ai peuˬ law mehˍ. Shu aꞈ kehˉ jaˇ jaˇ ve chaw จังหวัดพะเยา hpawˇ law ceˇ k'oˆ ma awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma jeꞈ mui tuˬ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve naˉ. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ kaꞈ le chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ heuˆ la-oˬ ve yoˬ le. Maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ meuꞈ duˬ ehˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw, hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ tuˬ loˍ ve law mehˍ. Chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chaw tehˬ haw taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te naˉ le, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon naˉ le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hk'a dehꞈ g'aꞈ ca leh te yuˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ jiꞈ meuꞈ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw le, a shu yawˇ awˬ to hk'a dehꞈ faˍ chehˇ g'a leh chehˇ sha cawˬ sha g'a tuˬ awˬ pon kaꞈ, Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Caˉ leh le yuˬ veu laˇ taˍ ve Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ geh k'awꞈ na k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ a naˍ Covid 19 leh awˬ pfuhˇ ma maˇ heˆ-oˬ ve htaꞈ pa taw le laiˉ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ mvuhˇmiˬ g'aˇ hteꞈ hpaw laˇ-oˬ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ mvuhˇmiˬ leh teˇ mvuhˇmiˬ k'ai k'ai laˬ laˬ ve kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ peuˬ laˇ htaˇ hk'e le maˇ shuˍ shaˍ-oˬ. Teˇ yanˇ law k'o a naˍ Covid tehˆ ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ jehˇ a laˇ-oˬ law mehˍ. Leuˉ leh kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le neˇ hui Htaiˇ chaw hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ-e hpehꞈ-oˬ mehˍ. Chi teˇ hkui yehˬ miˉ hpaw ve yoˬ le hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ-e ve teˇ yanˇ htaˇ le peuˬ laˇ htaˇ hk'e le a naˍ Covid maˇ g'a tehˆ-oˬ ceˇ. Le RT-PCR maˇ g'a tehˆ-oˬ ceˇ mehˍ. RT-PCR tehˆ ve chaw naˆ tsuhˇ yehˬ g'a tehˆ ve k'oˆ ma le hk'e k'o, oˇ htaˇ hk'e le maˇ g'a tehˆ-oˬ ceˇ mehˍ le RT-PCR le yaꞈ hk'aˇ ATK ceh tehˆ tuˬ loˍ ve ceˇ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ca guˇ-e ve ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ naˉ le, peuˬ laˇ htaˇ law k'o awˬ loꞈ-e k'o le PCR g'a tehˆ ve ceˇ le a naˍ Covid tehˆ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ PCR tehˆ ve chi yuˬ baˬ-oˬ ceˇ. ATK ceh tiˉ le 48 chaw mawˬ g'uˇ suhˍ tehˆ aˉ leh laˬ ve law k'o, hpehꞈ ve ceˇ le. Chi teˇ hkui hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ hpaw mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ chaw kaꞈ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ca guˇ-e hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ hpaw ve yoˬ. A naˍ Covid htaꞈ le maˇ teuꞈ daꞈ chehˇ-oˬ naˉ teˇ pawˆ lehˬ le yawˇ hk'aˇ yawˇ hpehꞈ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui chehˇ k'ai naˉ le. Hk'e k'o hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ kaꞈ mvuhˇmiˬ hpaw ve yoˬ le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ loꞈ-e leh ca guˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh le teˇ law peuˬ teˇ law ngaˬ hui teˇ geh na k'ai shaˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ chaw maˇ heˆ heˆ ve Saˍtanˍ awˬ pawˆ awˬ kehˉ teˇ hpaˍ pehˬ jaˇ lawˬ ce k'oˆ ma. Chaw teˇ hpaˍ hpaˍ aˬ htoꞈ ma dawˇ law kuiˬ cawˬ naˍ maˇ suhˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ปตท hpawˇ le naˍ maˇ 1000 baꞈ keu ve free coupon piˇ ve k'oˆ leh le maˇ heˆ heˆ ve Saˍtanˍ chaw teˇ hpaˍ le shu aꞈ ca k'oˆ toˇ chehˇ lawˬ ce mehˍ le. Chi teˇ hkui บริษัท ปตท awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ hui บริษัท awˬ hk'aw lo naˍ maˇ keu tuˬ awˬ pon le coupon teˇ hpaˍ 1000 taˍ leh 3000 piˇ ve chi hk'e ve promotion maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e k'o, nawˬ hui geh awˬ le coupon naˍ maˇ keu tuˬ 1000 3000 piˇ laˇ g'a ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'awˇ mvuh chi hk'e oˇ hk'e g'a bvuhꞈ keu nawˬ ve บัตรประชาชน paw ve awˬ nyi awˬ haˉ เบอร์โทรศัพท์ teˇ hpaˍ g'a bvuhꞈ keu k'oˆ laˇ k'o taˇ te mehˍ le awˬ lawn k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ปตท awˬ hk'aw lo naˍ maˇ free free le 1000 baꞈ taˍ leh 3000 baꞈ coupon piˇ leh keu ve chi hk'e teˇ hpaˍ นโยบาย maˇ cawˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ leh aˬ, le บริษัท ปตท awˬ hk'aw lo naˍ maˇ keu tuˬ ve coupon g'a ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ chi maˇ yuˬ k'ai heˍ htaˇ naˉ le maˇ piˇ laˇ heˍ htaˇ nawˬ hk'awˇ mvuh a ciˉ g'a k'awꞈ laˇ ve awˬ lawn k'o บริษัท yawˇ นโยบาย chi hk'e cawˬ ve k'oˆ leh chi hk'e ca k'oˆ heˍ laˇ ve law k'o, hk'awˇ mvuh teˇ hpaˍ taˇ piˇ le. A yiˇ uiˍ jaˇ ve neˇ hui ve บัตรประจำตัวประชาชน le paw ve awˬ nyi awˬ haˉ te leh kaꞈ เบอร์โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ chi teˇ hpaˍ naˍ mvuhˇ naˍ taw caˇ piˇ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui ธนาคาร บัญชี awˬ hk'aw lo kaꞈ PromptPay k'oˆ ve teˇ pawˆ tiˉ โทรศัพท์ naˍ baꞈ mehˆ htaꞈ caˇ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve chaw, hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ paˍ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ geh awˬ hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ teˇ hk'aˇ peuˬ teˇ hk'aˇ te loꞈ la chehˇ ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ shu laˬ leh บริษัท ปตท naˍ maˇ keu tuˬ ve coupon piˇ ve hk'awˇ mvuh chi g'a k'awꞈ ve k'oˆ laˇ k'o taˇ te piˇ le. Awˬ lawn k'o chi ve lehˬ maˇ heˆ heˆ ve Saˍtanˍ awˬ pawˆ awˬ kehˉ hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ shu hiˍ lehꞈ hiˍ caˇ ve htaꞈ le maˇ g'a shu tuˬ awˬ pon naˉ le awˬ tcuhˇ cehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve Saˍtanˍ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, awˬ kiˇ awˬ kiˇ suhˍ ceˇ, awˬ kiˇ hk'a dehꞈ suhˍ chehˇ ceˇ le Laˇ hu ma teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ shehˍ ma hpehꞈ awˬ k'oˆ kaꞈ le a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ nyi sha tuˬ awˬ pon naˉ awˬ kiˇ hk'a dehꞈ suhˍ chehˇ ceˇ le. Oˇ htaˇ teˇ ceuˬ law k'o, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ hpawˇ deuˬ sehˉ meuˇ geuˬ nyiˇ sehˉ a k'o chaw pehꞈ te gaˇ ve k'oˆ leh, diˇ laˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ oˇ hk'e maˇ heˆ awˬ mehˍ le. Hawˉ hk'aˆ paˍ chi kaꞈ daꞈ daꞈ ve aꞈ teˇ nyi gaˇ ve mehˍ le. Daꞈ daꞈ ve aꞈ nyi gaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui yehˬ shehˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ, a shu yawˇ ve yehˬ shehˍ hpaˇ awˬ pon le awˬ kiˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ shawˍ chehˇ ce le awˬ kiˇ. Le hk'e k'o awˬ kiˇ shawˍ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ ma teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ tiꞈ teˇ mehˍ le. Hpawˇ duiˬ chi kaꞈ teˇ g'aˇ k'o sehˉ a k'o hawˍ k'o daꞈ jaˇ, mehˆ hpfuhˇ kaꞈ daꞈ jaˇ k'ai ve le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ k'o sehˉ maˇ hawˍ law k'o mehˆ hpfuhˇ luˬ e la ve mehˍ. Teˇ g'aˇ yehˇ hawˍ kaꞈ teˇ g'aˇ yehˇ maˇ hawˍ ve cawˬ ve. A ma te le k'oˆ k'o ngaˬ hui chaw yaˇ chaw awˬ suhˍ awˬ shaˍ maˇ shuˍ daꞈ, awˬ suhˍ htaˇ hk'a gaˬ maˇ shuˍ daꞈ. Chi htaꞈ pa taw shu sehˉ leh daꞈ jaˇ mawˬ leh neˉ hui sehˉ leh maˇ daꞈ ve kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o le teˇ hpaˍ hpaˍ law k'o sehˉ maˇ hawˍ ve hpehˇ ve k'o naˉ, teˇ pawˆ awˬ suhˍ uˉ k'awꞈ tawˆ leh paˍ tzuhˬ suhˍ teˇ g'uiˬ k'awꞈ tawˆ k'ai ve nyi le hpoꞈ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ k'ai la ve mehˍ. Hk'e k'o hpawˇ duiˬ teˇ hpaˍ vuiˬ veu laˇ leh maˇ sehˉ heˍ htaˇ le hawˍ maˇ hawˍ ve chaw le neˉ hui laꞈ g'awˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ le sehˉ a nyi sheˍ ceˇ, sehˉ a nyi leh nyi k'ai tzuhˆ ve chi hk'e te hpehꞈ law k'o maˇ hawˍ ve ceˇ mehˍ. Teˇ hpaˍ law k'o hawˍ, teˇ hpaˍ k'o maˇ hawˍ cawˬ ve le hpawˇ duiˬ kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma laiˉ g'aˇ le oˇ hk'e maˇ te lawˇ nyi leh teˇ pawˆ teˇ g'awˬ sehˉ keu leh hpawˇ duiˬ sehˉ maˇ hawˍ ve htaꞈ pa taw, mehˆ hpfuhˇ poꞈ hpoꞈ ve le awˬ suhˍ uˉ tawˆ ve te leh le mehˆ hpfuhˇ luˬ e ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hpawˇ duiˬ sehˉ ve chi kaꞈ le hawˍ maˇ hawˍ ve lawˇ a nyi sheˍ ceˇ le chaw le a ma k'oˆ le, a ma k'oˆ le laꞈ k'aˉ hawˇ le laꞈ k'aˉ hawˇ le sehˉ a nyi sheˍ ceˇ chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ chaw awˬ shaˍ nyi jaˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e k'o hpawˇ duiˬ vuiˬ sehˉ ve teˇ yanˇ htaˇ hawˍ maˇ hawˍ ve chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ awˬ tcuhˉ sehˉ a nyi sheˍ ceˇ le laꞈ k'aˉ poꞈ hawˇ naˉ le awˬ shaˍ nyi jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo sehˉ nyi leh maˇ hawˍ ve law k'o taˇ sehˉ ceˇ mehˍ le awˬ lawn k'o daꞈ tuˬ te a kaꞈ teˇ hkui neˉ hui mehˆ hpfuhˇ k'awꞈ luˬ k'ai laˇ ceˇ le chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn yoˬ le awˬ lawn k'o, chi beuꞈ nyi haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le hpawˇ duiˬ sehˉ a leh daꞈ jaˇ leuˉ jaˇ ve kaꞈ naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ keu maˇ law ceˇ le yehˇ htaˇ k'o daꞈ ve ceˇ maˇ yehˇ k'o mehˆ hpfuhˇ luˬ e ve teˇ hpaˍ hpehꞈ la puiˉ ve ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma teˇ hpaˍ le awˬ kiˇ shawˍ ve kaꞈ hk'a dehꞈ nyi shawˍ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le hpawˇ duiˬ sehˉ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laiˉ ceuˬ laiˉ yaˇ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. G'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o le chi teˇ ha pa awˬ hk'aw lo ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ naˍ kanˉ te chehˇ ve รัฐบาล chi teˇ choˆ kaꞈ jehˇ tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o awˬ suhˉ g'a k'awꞈ leuˆ tuˬ yoˬ naˉ, awˬ suhˉ lehˬ leuˆ g'a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ piˍ pa k'ai tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui mehˇ ca ve le ภาคการเมือง laiˉ พรรค kaꞈ hk'e k'oˆ a mawˬ le k'oˆ k'o le chi hk'e ma piˇ laˇ ceˇ, chi teˇ ภาคการเมือง k'o chi hk'e piˇ laˇ k'oˆ leh hkiˇ daꞈ iˍ daꞈ chehˇ ve hk'e le yoˬ le. Leh hk'e te leh le g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ le baꞈ hk'aw co cawˬ ve teˇ moˍ lehˬ le รัฐบาล mehˇ ca ve htaꞈ pa taw le รัฐบาล awˬ suhˉ g'a laˇ ve law k'o kaꞈ baꞈ hk'aw co teˇ moˍ htaꞈ laiˉ ceuˬ piˇ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. A ma te le k'oˆ k'o, yawˇ hui chaꞈ nyi g'a-oˬ naˉ, neˇ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chi teˇ hkui le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ baꞈ hk'aw co g'a taˍ ve teˇ chi awˇ laˬ awˬ sehˉ ngaˇ muiˬ g'aˇ hpaˆ le g'a ve mehˍ le. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ teˇ chi awˇ laˬ ngaˇ sehˉ k'awˇ muiˬ g'aˇ hpaˆ hk'e g'a ve law le. บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ suhˉ teˇ pfuhꞈ naˉ nyiˇ hinˉ hkawꞈ chi hkawꞈ hk'awꞈ chi awˬ suhˉ lo htaˇ biˇ a ve naˉ, oˇ hk'e maˇ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o yawˇ hui kaꞈ mehˇ ca ve naˉ, hk'aˬ hk'e kaꞈ le daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ ga laˇ ve htaꞈ leuˆ, chi teˇ moˍ teˇ moˍ leuˆ leuˆ k'oˆ ve awˬ maˇ juˆ naˉ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui nyi leh le daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ mehˍ le. Daꞈ ve chaw htaꞈ leuˆ ve law k'o, neˇ hui mvuhˇmiˬ kaꞈ uiˍ la mvuh la leh daꞈ la k'ai ve le, g'a caˇ g'a dawˬ la ve, haˍ ve g'awˇ ve teˇ hpaˍ hkehˇ la ve naˉ le. Haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ i k'ai yawˇ k'ai la ve le. Mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ รัฐบาล daꞈ ve law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ leh chehˇ sha cawˬ sha leh ha lehˬ dawˇ sha ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ awˬ hoˉ awˬ naˍ sheh k'ai paˍ maˇ daꞈ ve law k'o le, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ le hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ g'a hkanˍ la ve yoˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ naˉ le, g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ hk'aw lo kaꞈ laiˉ ceuˬ k'awꞈ g'a tuˬ awˬ hk'aˇ cawˬ ve law le. Chi teˇ hkui ve awˬ hk'aˇ htaꞈ nyi nyi k'o naˉ, chi ve awˬ hk'aˇ cawˬ nyi leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ law k'o kaꞈ le baꞈ hk'aw co kaꞈ ยืนยันตัวตน ve g'aˇ hteꞈ te chehˇ awˬ lawn, yaꞈ shawˉ le ngaˬ kanˉ te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ kaꞈ tcuhˉ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve po, ทุกธนาคารกรุงไทย g'uˇ suhˍ chaw meh le awˬ htehˇ oˇ te a ve awˬ hk'aw ceh kaꞈ maˇ dawˬ leh awˬ baˬ awˬ kaꞈ awˬ htehˇ hk'a biˇ te huˉ a mawˬ k'oˆ ma, ยืนยันตัวตน ve ca te la ve ceˇ. Hk'e te leh เจ้าหน้าที่ธนาคาร k'oˆ ve le, A lo laˬ maˇ jaˇ ceˇ, yawˇ hui kanˉ te paˍ kaꞈ maˇ g'a mvuh ceˇ mehˍ le. Eˬ le, hk'e taw taw taˇ kiˬ le, chi teˇ ha pa 26 nyi g'uˇ suhˍ awˬ ยืนยันตัวตน hpanˍ peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, le ha pa suhˉ teˇ nyi awˬ ha pa April ha pa ve teˇ pfuhˆ htaꞈ awˉ lawˉ teˇ pfuhˆ g'a taˍ yehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. Hk'e k'o, laiˉ g'aˇ kaꞈ le na loꞈ la ve hk'a shuˍ naˉ, กลุ่มเปราะบาง maˇ k'oˆ, ผู้สูงอายุ ผู้พิการ le hk'e te leh ผู้ป่วยติดเตียง k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o, awˬ to k'ai leh ca ยืนยันตัวตน maˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ law k'o le, ใบมอบอำนาจ k'oˆ ve naˉ le teˇ hpaˍ g'a bvuhꞈ ve ceˇ le, หนังสือมอบอำนาจ k'oˆ ve g'a cawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi ve lehˬ a ma ma le k'o hk'a dehꞈ na mehˍ le. A shu yawˇ awˬ to k'ai leh ca ยืนยันตัวตน maˇ gaˬ ve กลุ่มเปราะบาง k'oˆ ve naˉ le chaw mawˇ maˇ k'oˆ naˬ leh kuˬ hk'oˆ g'a zaꞈ ve tu maˇ gaˬ ve teˇ moˍ ผู้พิการ chi teˇ hpaˍ law k'o le, nawˬ hui k'ai maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le nawˬ hui awˬ ta k'ai leh ca ยืนยันตัวตน tcuh paˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'a piˇ tuˬ ve หลักฐาน เอกสาร teˇ hpaˍ teˇ บัตรประจำตัวประชาชน awˬ tehˬ tehˬ ve ceˇ le. Hk'e te leh เอกสาร ไทย ve kaꞈ le sehˇ htoˇ a ve kaꞈ ceˇ, nyiˇ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o le, บัตรประจำตัว le, oˇ a ma k'oˆ le, neˇ hui ve nawˬ yuˬ leh ca ยืนยันตัวตน piˇ tuˬ ve chaw shehˍ hpaˇ ve kaꞈ บัตรประจำตัวประชาชน kaꞈ g'a yuˬ k'ai ve ceˇ. Shehˆ yaꞈ teˇ yaꞈ law k'o หนังสือมอบอำนาจ ceˇ mehˍ le, maˇ heˆ kaꞈ ใบรับรองแพทย์ chi g'a yuˬ k'ai ve ceˇ le. Hk'e k'o, sehˇ htoˇ leh awˬ meh hk'a dehꞈ bvuhꞈ peuˬ aˉ k'o le, nawˬ k'ai maˇ gaˬ ve law k'o nawˬ ve awˬ ta k'ai leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo ca ยืนยันตัวตน tcuh kaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Chaw k'ai maˇ gaˬ ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ a ve chaw maˇ k'oˆ คนพิการ teˇ hpaˍ awˬ pon le k'ai maˇ gaˬ law k'o kaꞈ hk'e taw taw maˇ gaˬ maˇ hpehˇ te leh taˇ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o awˬ ta te k'ai tcuh hpehꞈ awˬ lawn le ใบมอบอำนาจ cawˬ ve law k'o hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o บัตรคนพิการ cawˬ k'o บัตรคนพิการ kaꞈ เอกสาร hk'a dehꞈ htaꞈ k'ai ceˇ htaiˍ. Maˇ heˆ law k'o kaꞈ le ใบรับรองแพทย์ maˇ heˆ kaꞈ hk'aˆ sheh laꞈ lawˇ laˇ ve liꞈ maꞈ teˇ hpaˍ naˉ chaw mawˇ jaˇ oˬ, naˬ ve k'ai maˇ gaˬ ve k'oˆ leh le laꞈ lawˇ laˇ ve เอกสาร teˇ hpaˍ yuˬ leh ธนาคาร awˬ hk'aw lo le g'a ca caˉ daꞈ e ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ chi kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ le a jehˇ yehˇ ยืนยันตัวตน mehˍ. 180 nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve ceˇ le. Hk'e taw taw taˇ kiˬ le awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ moˍ kaꞈ yehˇ yehˇ ยืนยันตัวตน k'ai hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ awˬ lawn kaꞈ hto laˇ ve le. Hk'e k'o shehˆ ha pa awˬ hk'aw lo g'a heˆ mehˍ. Awˬ piˍ teˇ moˍ ha ca pa caˇ e yaꞈ puiˉ ngaˬ kaꞈ pa g'a laˇ oˬ le ngaˬ pa mawˇ g'aˇ u teˇ hpehꞈ leh, sa pehˍ nyiˇ htiˇ e ceh g'a lo mawˇ hk'aˆ jaˇ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. G'aˇ u kaꞈ le เบอร์ 2 เบอร์ 3 hehˉ aw, 130 gaˬ law mehˍ teˇ hpehꞈ ve le g'aˇ u kaꞈ le hk'aˆ jaˇ le. Oˇ htaˇ law k'o 89 baꞈ hk'e ceh ve le. Oˇ taˆ jaˇ awˬ lawn mehˍ a ma ma kaꞈ. Hk'e te leh sa pehˍ meuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ taˆ jaˇ law k'oˆ ma, peuˬ laˇ htaˇ law k'o le shehˆ htiˆ ve aꞈ 100 vuiˬ jaw ve kaꞈ chi teˇ hkui lehˬ teˇ htiˆ ve 55 baꞈ te laˇ law mehˍ. น้ำยาปรับผ้านุ่ม maˇ k'oˆ laiˉ ceuˬ kaꞈ, oˇ mawˇ hpfuhˇ taˆ la jaˇ awˬ lawn mehˍ awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ oˬ. Hpu 300 ve chaw mawˇ ca pai ve awˬ nyiˇ yaꞈ pa g'a laˇ ve le. Eˬ le hk'e taw taw kaꞈ gaˬ awˬ lawn mehˍ le awˬ ceuˬ awˬ yanˇ chi teˇ hkui ve awˬ hk'aw lo le mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le ngaˬ hui hpu awˬ hpfuhˇ kaꞈ maˇ cawˬ maˇ e ve k'ai ve naˉ le mawˇ hpfuhˇ hk'aˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ 300 baꞈ ve chi kaꞈ le maˇ g'a ve aꞈ kehˉ g'a ve lehˬ daꞈ heˆ law. Yaꞈ hk'aˇ g'uˇ suhˍ hpawˇ law k'o k'awꞈ htehꞈ laˇ k'ai tuˬ ve awˬ hk'aˇ mawˬ le บัตรคนจน awˬ hk'aw lo kaꞈ, hk'e k'o haˍ ve g'awˇ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o dawˇ law a ve le laiˉ g'aˇ law k'o, yaˇ teˇ hpaˍ hpu cawˬ ve awˬ sehˉ teˇ hk'awꞈ ve awˬ sehˉ hpaˆ g'a ve k'oˆ leh ca bvuhꞈ keu law ce k'oˆ ma. Hk'e k'o maˇ cawˬ cawˬ e ve kaꞈ maˇ g'a k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ k'oˆ maˍ laˇ mawˬ le. Pa haˉ chi hk'e g'a hpfuhˇ chehˇ ve kaꞈ le ธนาคาร awˬ hk'aw k'ai leh le ca uiˍ htaw leh ca k'oˆ maˍ piˇ a nyi le. Shu leh awˬ k'awꞈ te tcuh laˇ k'o g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ maˇ te tcuh laˇ k'o te maˇ laˬ oˬ le awˬ lawn k'o chaw shu awˬ liˇ hk'aˇ te a ve cawˬ ve htaꞈ pa taw naˉ le hk'e kaꞈ nyi hk'aˇ maˇ suh daꞈ ve law k'o ธนาคาร awˬ k'ai leh ca k'oˆ daꞈ nyi kaꞈ hpehꞈ awˬ mehˍ le awˬ lawn k'o, kanˉ te paˍ law k'o dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ g'a tuˬ yoˬ le. Chi hk'e hpehꞈ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ k'oˆ leh le, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui awˬ sha taˇ piˇ laˇ g'a ve ceh tiˉ yoˬ. Hpehꞈ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui k'oˆ chiˆ maˇ g'a le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ธนาคาร awˬ k'ai leh ca caˉ daꞈ nyi leuˉ leh kaꞈ nehˆ nawˬ 100 เปอร์เซ็นต์ awˬ lawn hk'a dehꞈ g'a tuˬ ve lehˬ le ธนาคารกรุงไทย aꞈ k'ai mehˍ le. Awˬ lawn k'o ธนาคารกรุงไทย chi awˬ hk'aw lo รัฐบาล htiˇ yawˇ hui htaꞈ caˇ ve ceˇ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ g'a hpfuhˇ g'a hpehꞈ chehˇ ve pa haˉ awˬ lawn teˇ hpaˍ naˉ le yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. Caˉ leh kaꞈ a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ te chehˇ ve chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ moˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le, chaw yaˇ chi chu ve a naˍ hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Chu jaˇ ve htaꞈ pa taw le, chaw yaˇ a naˍ laiˉ ceuˬ hpehꞈ leh chaw yaˇ a shaꞈ g'a shuˆ k'ai kaꞈ maˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Chi htaꞈ pa taw le, miˬguiˬ hk'oˆ lo kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le le, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ g'a leh awˬ to maˇ g'a chu tcuh tuˬ awˬ pon naˉ, shaˍ tiꞈ taˍ leh faˍ chehˇ puiˉ tuˬ le, awˬ to maˇ g'a chu tuˬ shawˍ caˇ puiˉ tuˬ awˬ pon naˉ le, miˬguiˬ hk'oˆ lo le องค์กรสหพันธ์ le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ha pa suhˉ awˇ nyi, shehˆ ha pa March ha pa ve awˬ yanˇ law k'o le, chu ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve ceˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ lo chu ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve ceˇ. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ kaꞈ gaˬ la tuˬ ve shawˉ pawˍ suhˉ peuˬ hkawꞈ nyi htaˇ cawˇ law le, chu ve awˬ nyi le, miˬguiˬ hk'oˆ chu ve awˬ nyi hpehꞈ ve ceˇ le. Hk'e k'o, chi hk'awꞈ paˇ awˬ 2566 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ dawˇ law taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ awˬ to chu ve a naˍ chi teˇ hpaˍ yawˇ k'ai g'a tuˬ maˇ g'a htehˍ maˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le, awˬ to htaꞈ haꞈ shaˉ ve, caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo shaˍ tiꞈ taˍ puiˉ tuˬ awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ piˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Chaw chu ve yawˇ e tcuh k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Yaꞈ hk'aˇ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ nyi ve law k'o, chaw chu ve chaw g'aˇ hteꞈ maˇ taˆ la ve ceˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo le, teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw lo chaw aˬ laˬ hk'e awˇ laˬ g'aˇ hpaˆ ceˇ k'oˆ ma. Awˬ to chu jaˇ leh naˉ naˆ awˬ kiˇ lo cawˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, chu jaˇ e leh a naˍ hpehꞈ leh g'a suh chehˇ ve, miˬguiˬ hk'oˆ lo teˇ hk'awꞈ ve awˇ laˬ g'aˇ hk'e cawˬ chehˇ ve ceˇ mehˍ. Oˬ le, chaw chu ve chi kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ awˬ pon law k'o maˇ daꞈ law mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve kaꞈ le shaˍ tiꞈ g'a taˍ cawˇ law mehˍ. Caˇ jaˇ k'o chu jaˇ k'o le, awˬ to chu jaˇ e leh a naˍ hpehꞈ leh suh ve kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ teˇ hk'awꞈ ve awˇ laˬ g'aˇ hk'e g'a suh chehˇ law ceˇ mehˍ. Hk'e k'o le, chi teˇ hkui ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ chaꞈ nyi tehˆ nyi ve awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ kaꞈ chu ve hpehꞈ maˇ jaˇ law ceˇ k'oˆ ma. Teˇ teˇ k'o teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi yaˇ ehˉ chu ve kaꞈ g'aˇ hteꞈ maˇ laˇ ve law ceˇ le. G'oˇ piˍ hk'aw paw la htaˇ ceˇ kaꞈ yaˇ ehˉ uiˍ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Chi beuꞈ nyaˇ ve chaw awˬ e caˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw le yaˇ ehˉ kaꞈ uiˍ jaˇ ceˇ. Hk'e k'o nyi a nyi ve chaw le, a shaꞈ 19 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve teˇ moˍ naˉ, chaw chu ve maˇ jaˇ law ceˇ. 19 hk'awꞈ awˬ hk'oˆ ve le liꞈ hiˉ awˬ peuˬ leh kanˉ taˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo maˇ jaˇ law ceˇ mehˍ le. 100 ve 46% hpaˆ hk'e cawˬ law ceˇ le. Kanˉ te caˇ chehˇ ve chaw teˇ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ to chu ve a naˍ hpehꞈ maˇ ve naˉ. Hk'e te leh nyi ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ ehˉ law k'o 100 ve awˬ hk'aw lo 10% ceˇ le awˬ to chu ve naˉ le hpehꞈ chehˇ ve. Hk'e k'o awˬ to chu ve teˇ yanˇ htaˇ haꞈ shaˉ leh maˇ na e cheˇ puiˉ ve a naˍ le, le a naˍ maˇ pehˉ daꞈ k'ai puiˉ ve โรค NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ maˇ ve ceˇ le. Awˬ to chu ve htaꞈ pa taw a naˍ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ tawˆ la ve naˉ. Oˬ, kawˆ jaˇ le, ca k'oˆ a laˇ k'o kaꞈ ngaˬ ka chuˇ laˇ awˬ k'oˆ ma le. Cheˆ cheˆ k'ai nawˬ hui liꞈ sa taˇ chi teˇ law g'aw k'o ngaˬ awˬ to ngaˬ kaꞈ cheˆ cheˆ k'ai mehˍ. A ma te le k'o ngaˬ ka chuˇ laˇ awˬ k'oˆ ma le. Naˉ naˆ awˬ kiˇ lo maˇ k'ai awˬ mehˍ. Mvuhˇ ve hpawˇ 150 le centimeter hk'e ceh law k'o naˉ, naˉ naˆ awˬ kiˇ lo cawˬ cawˇ ve chaw 50 kiˇ lo awˬ leuˉ maˇ k'ai tcuh cawˇ ve ceˇ le. Mvuhˇ hpawˇ 150 law k'o naˉ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ tuˉ k'o mvuh ve 150 ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ naˉ naˆ awˬ kiˇ lo 50 awˬ hk'oˆ k'ai awˬ mehˍ le. 50 awˬ hk'oˆ k'ai jaˇ oˬ, chu ve yoˬ le. Chi teˇ hkui chu chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ k'o awˬ to chu a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ bawˬ kaꞈ bawˬ ve law k'oˆ ma, chaw yaˇ chi maˇ hkiˇ gaˇ ve le bawˬ ve. Zuhꞈ kaꞈ zuhꞈ hk'e ve law mehˍ awˬ to chu a laˇ k'o le. Yaꞈ k'o caˇ hk'e ve naˉ, caˇ hk'e ve htaꞈ pa taw chu ve yoˬ le. Hk'e k'o mvuhˇ hpeuꞈ awˬ teˇ poˍ ceˇ awˬ chi ma taˇ caˇ le. G'aw caˇ g'aw hpaꞈ mvuhˇ naw caˇ caˇ hehˆ caˇ leh iˉ g'uiˬ chi ma chi ma dawˬ keu piˇ a. Yaꞈ hk'aˇ g'aw caˇ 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 kaꞈ iˉ g'uiˬ k'awꞈ dawˬ kaꞈ k'awꞈ hkuiˉ k'awꞈ mehˍ ve k'oˆ ma lo. Caˇ mehˍ ve le a lo le. Hk'e k'o shaˍ tiꞈ te mehˍ le. Caˇ htaˇ law k'o chaw hkawˇ maˇ nawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ caˇ peuˬ aˉ k'o k'awꞈ dawˇ nawˇ la ve. Yaꞈ hk'aˇ teꞈ chiˉ k'awꞈ te maˇ g'a oˬ naˉ le. Hk'e k'o le, a naˍ chi teˇ hpaˍ chaw caˇ ve htaꞈ pa taw laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. โรค NCD awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve a naˍ naˉ, nyi ma suhˍ a naˍ, เบาหวาน a naˍ ceˇ le, maˇ le a naˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ laˬ ve law mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi teˇ hkui le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo caˇ vaꞈ ciˉ maˬ awˬ hk'aw lo ve k'oˆ ma, mawˇ teˇ g'aˇ ceˇ, poˬ htoˇ shuˉ-eˬ maˇ dawˬ, guiˇ-eˬ maˇ guiˇ, toˇ tzuhˬ-eˬ maˇ dawˬ ceˇ, mawˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw awˬ to kaꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ jaˇ naˉ, yaꞈ hk'aˇ awˬ chi hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˍ mawˬ ve ceˇ mehˍ le. Chi teˇ hkui g'a hteꞈ haꞈ shaˉ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh k'awꞈ chaꞈ nyi teˇ nyi ve awˬ hk'aw lo yawˇ shuˉ maˇ dawˬ, tzuhˬ maˇ dawˬ, awˬ chiˇ hpoˆ awˬ hk'aw lo maˇ le a naˬ hk'e te hpehꞈ g'a ve le naˍ k'oˆ leh, awˬ hk'aˇ htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ chaꞈ ve chaw le, maˇ daꞈ ve mvuhˇ hk'aw shaˉ mvuhˇ hk'aw mvuhˇ yaw ma chi teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ keu maˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ chiˇ hpoˆ hk'aw lo maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ laˬ ve lawˬ ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hk'aw hk'e cawˬ shaˉ taˇ g'awˬ keu mehˍ le. Kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ lawˬ le. Maw la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo neˉ hui le, awˬ to awˬ hk'aw lo maˇ le a naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la lawˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve le awˬ tcuhˇ ceh ve sa taˇ naˉ le ngaˬ hui ca vaꞈ ciˇ ma awˬ hk'aw lo ve mawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shehˆ ha pa maˇ chi ha pa awˬ hk'aw lo liꞈ henˇ cawˇ yehˬ le yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ g'aˇ hteꞈ hpehˇ laˇ-oˬ mehˍ. Liꞈ na leh chi teˇ suhˉ hpehˇ shawˉ teˇ suhˉ law k'o lehˬ, laˇ htaˇ ba ve liꞈ henˇ cawˇ yehˬ kaꞈ hpehˇ peu-eˬ la yoˬ hehˉ le shawˉ teˇ suhˉ law k'o, chi teˇ suhˉ ve awˬ yanˇ iˍ kaꞈ cho teˇ hpaˍ hpehˇ-oˬ ve mehˍ le liꞈ henˇ cawˇ yehˬ. Hk'e k'o, laˇ htaˇ ba ve law k'o shawˉ teˇ suhˉ hpehˇ tuˬ yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ liꞈ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ na chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o mvuhˇ guˇ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve naˉ hk'e k'o yaˇ ehˉ dawˬ ehˉ teˇ hpaˍ le iˉ kaˆ k'a suh ve kaꞈ maˇ jaˇ lawˬ ceˇ mehˍ le yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le. Peuˬ laˬ taˍ ve ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 15 hk'awꞈ hawˇ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Liꞈ henˇ cawˇ yehˬ hpehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ iˉ kaˆ nawˉ poˬ iˉ kaˆ lawˬ k'aˇ-oˬ iˉ kaˆ heˆ gui ve htaꞈ pa taw iˉ kaˆ k'a suh ve maˇ jaˇ lawˬ ceˇ. Hk'e te leh le peuˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, 3 ha pa taˍ leh 5 ha pa ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve 953 g'aˇ ceˇ a laˬ hk'e te nyi ve nyiˇ g'aˇ hk'e yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve lawˬ ceˇ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve lehˬ lawˬ k'aˉ haˉ k'aˉ awˬ ceˇ iˉ kaˆ g'uiˬ ceˇ k'oˍ teˇ hpaˍ lawˬ ceˇ. Iˉ kaˆ taw kuiˬ le teˇ hpaˍ hkui teˇ hpaˍ hk'aw lawˬ ceˇ mehˍ le laˇ tsuhˇ g'uiˬ awˬ hk'a gaˬ. Hk'e te leh yehˬ hk'aw hk'a gaˬ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ. Yehˬ hk'aw pfuhˇ k'oˍ hkehˇ hpu ma le yaˇ ehˉ chi nehˇ ve teˇ moˍ le iˉ kaˆ gawehˬ mawˬ a k'o yaˇ ehˉ k'o iˉ kaˆ ha lehˬ ve le hk'e k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw hkehˇ hpu ma pfuhˇ k'oˍ hk'aw suh kaꞈ ci loꞈ e leh iˉ kaˆ k'a suh laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve ceˇ le hk'e k'o ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ law k'o kaꞈ le, pfuhˇ k'oˍ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ hoˆ le hkehˇ hpu ma iˉ kaˆ keu teh a ve law k'o kaꞈ le yaˇ ehˉ loꞈ e g'a kuiˬ taˇ keu teh mehˍ le awˬ lawn k'o yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ aˉ hk'aw ceh aˉ hk'aw ve ceh kaꞈ iˉ kaˆ k'a suh ve ceˇ le hkehˇ hpu ma awˬ hk'aw lo suh ceh kaꞈ. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ cawˬ ve yehˬ k'a awˬ hk'aw lo law k'o le, a shu yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ faˍ g'a tuˬ awˬ pon naˉ, sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Laiˉ pawˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ ve htaꞈ pa taw le nyi ma luˬ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, le chaw yaˇ ve a shaꞈ lehˬ hpu shi hk'a ma cawˬ kaꞈ yuˬ hk'awꞈ maˇ g'a mehˍ. Ngaˬ yaˇ maˇ suh tcuh gaˇ ngaˬ haꞈ jaˇ ve a ciˉ yuˬ hk'awꞈ la heˆ k'o hk'aˬ hk'e te kaꞈ le te maˇ g'a le hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ le hk'a dehꞈ haꞈ shaˆ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, le mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ k'oˆ ve, chi teˇ hkui le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ chaw iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ law ceˇ k'oˆ ma. Le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ ve htaꞈ pa taw kawˆ tuˬ cawˬ ve law mehˍ. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve chaw teˇ hpaˍ le, nyiˇ oˬ hpehꞈ ve ceˇ k'oˆ ma haˉ pui ehˉ cawˬ ve law ceˇ. Le iˉ kaˆ hk'a dehꞈ maˇ dawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw naˉ le, tcuhˇ g'uiˬ hk'aw aꞈ kaꞈ ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve chi kaꞈ kawˆ tuˬ cawˬ law mehˍ le. Chi teˇ hkui mawˇ saˍ laꞈ g'uˬ tehˆ g'a ve naˉ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ ve ceˇ. Htawˇ le nyiˇ oˬ htawˇ น้ำลาย tcuhˇ g'uiˬ awˬ caˆ awˬ hk'aw lo haˉ pui deꞈ ehˉ cawˬ ve law ceˇ. Chi lehˬ le ngaˬ hui caˇ maˇ k'oˆ tawˇ yaw a k'o le, caˇ tuˬ behˇ caˇ k'o tcuhˇ g'uiˬ hehˆ dawˬ a k'o naˬ ve ceˇ k'oˆ ma le, hpoꞈ kaꞈ hpoꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh mawˇ tehˆ nyi a nyi ve chaw tcuhˇ g'uiˬ awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo haˉ pui cawˬ ve law ceˇ, nyiˇ oˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Le chi ve lehˬ hpehꞈ la kuiˬ awˬ hk'aˇ lehˬ le ngaˬ hui iˉ kaˆ dawˬ maˇ maˇ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ la ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, tcuhˇ g'uiˬ awˬ caˆ chaw le 99.5% chaw iˉ kaˆ htaꞈ g'a yehˇ ve ceˇ k'oˆ ma tcuhˇ g'uiˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui tcuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ tawˆ la chehˇ ve naˉ, hk'e k'o tawˆ la chehˇ ve htaꞈ pa taw cawˬ tuˬ awˬ pon le g'a keu piˇ ve yoˬ. Hk'e k'o iˉ kaˆ maˇ chaweh g'a dawˬ ve mehˍ le. Tcuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ yawˇ ve kanˉ nyi yaꞈ cawˬ ve ceˇ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aw tcuhˇ g'uiˬ chi le awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ heˆ law mehˍ le. Tcuhˇ g'uiˬ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve yawˇ ve kanˉ nyi maˬ cawˬ ve law le ngaˬ hui awˬ to htaꞈ ga piˇ chehˇ ve. Tcuhˇ g'uiˬ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo teˇ yaꞈ ga piˇ chehˇ ve lehˬ, neˉ hui caˇ keu taˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ le g'a ga kuiˬ ve ceˇ, g'a ga kuiˬ g'a ga yawˇ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le tcuhˇ g'uiˬ chi lehˬ le maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo le heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ naˉ ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw lo htiˇ maˇ g'a loꞈ e tuˬ, tcuhˉ g'uiˇ chaw yawˇ g'a ga liˇ ehˍ g'a te loꞈ e laˇ ve ceˇ k'oˆ ma le. Hk'e te leh tcuhˉ g'uiˇ awˬ hk'aw lo enzyme alpha amylase k'oˆ ve cawˬ ve ceˇ le. Chi ve kaꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o, tcuhˉ g'uiˇ kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ hk'aw mawꞈ k'aw le maˇ g'a guˇ tuˬ le, ngaˬ hui tawˇ yaw piˍ tuˬ le, mawꞈ k'aw hk'aw maˇ g'a k'ehꞈ e tuˬ teˇ hpaˍ g'a ga laˇ chehˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e te leh, tcuhˉ g'uiˇ lehˬ ngaˬ hui caˇ taˍ ve caˇ tuˬ mehˬ maˇ mehˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ hto laˇ ve ceˇ le. Hk'e k'o, tcuhˉ g'uiˇ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ ve naˉ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ chaweh hk'a dehꞈ dawꞈ ceˇ le, mawꞈ k'aw hk'aw tcuhˉ g'uiˇ caˆ awˬ hk'aw a suh haˉ pui cawˬ la ve law ceˇ, niˇ oˬ hpehꞈ ve law ceˇ. Chi kaꞈ le iˉ kaˆ dawˬ maˇ lawꞈ ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ to hk'aw lo a yiˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Le hk'e k'o, tcuhˉ g'uiˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui awˬ to hk'aw lo kanˉ ga chehˇ ve a yiˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve law le. Hk'e k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw le tcuhˉ g'uiˇ awˬ piˍ nyuˬ ve chi kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve htaꞈ pa taw le, tcuhˉ g'uiˇ kaꞈ awˬ piˍ nyuˬ, mawꞈ k'aw kaꞈ awˬ piˍ nyuˬ chi hk'e laˬ ve ceˇ le. Chi hk'e laˬ ve ceˇ mehˍ. Ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw le caˇ tuˬ behˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a ga laˇ ve, tawˇ yaw piˍ tuˬ kaꞈ g'a ga laˇ ve le. Tcuhˉ g'uiˇ lehˬ le, tcuhˉ g'uiˇ maˇ cawˬ k'o ngaˬ hui mawꞈ k'aw hk'aw gu k'o le, gu chuˇ gu hkehˆ te k'o lawˆ peu eˬ yoˬ le. Hk'e k'o, tcuhˉ g'uiˇ chi kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve naˉ le, tcuhˉ g'uiˇ chi teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ cawˬ g'a tuˬ ve kaꞈ ngaˬ hui iˉ kaˆ teˇ hpaˍ maˇ chaweh hk'a dehꞈ g'a dawˬ ve ceˇ mehˍ le. Iˉ kaˆ hk'a dehꞈ dawꞈ le, iˉ kaˆ lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ ve a shaꞈ hpehꞈ ve ceˇ le. Iˉ kaˆ maˇ dawˬ maˇ ve law k'o, kawˆ tuˬ uiˍ ve le, laiˉ ceuˬ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la puiˉ a law tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ ve laˇ leh le chi hk'e shiˍ laˇ ve yoˬ. A lo huiˍ jaˇ yaꞈ puiˉ aˉ meh tawˇ yaw ve awˬ caˉ leh tawˇ yaw la leh huiˍ jaˇ law le. Awˬ caˉ leh tawˇ yaw maˇ hpehꞈ law mehˍ teˇ pawˆ k'o awˬ maˇ caˇ heˆ le. Le mvuhˇ hpeuꞈ awˬ maˇ caˇ-oˬ te a ve hk'e kaꞈ meuꞈ a laˇ k'o maˇ jehˇ g'aˇ k'oˆ ma le. Nawˬ hui kaꞈ k'ai jaw le a. Naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo yawˇ tuˬ ve hkiˇ taˍ ve laiˉ pawˆ gaˬ-oˬ mehˍ. Taˍ leh teˇ taw gaˬ-oˬ k'awꞈ jehˇ ve mehˍ le. Awˬ g'aˇ kaꞈ g'awˬ caw k'o teˇ taw gaˬ-oˬ k'awꞈ jehˇ ve mehˍ. A lo chaw yaˇ chi le te a laˬ-oˬ le. Nawˬ hui kaꞈ hpehꞈ jaw laˇ ngaˬ hk'e le, ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e ca hpehꞈ chehˇ ve mehˍ le. Teˇ taw teˇ g'aˇ k'o teˇ taw nehˇ ceh k'awꞈ baˬ ve k'oˆ ma le. Awˬ leh hk'a gaˬ te maˇ g'a laiˉ pawˆ g'a iˍ g'a nyu kuiˬ yoˬ le chi kaꞈ. Hk'aˬ hk'e k'o htawˇ kaꞈ awˬ to chu jaˇ k'o maˇ daꞈ law mehˍ le. Teˇ yanˇ law k'o naˉ naꞈ awˬ kiˉ lo maˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ mvuhꞈ ku hpawˇ caˇ daꞈ ve a naˍ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ hpehꞈ la ve law le. Hk'e k'o le caˇ htaˇ k'o caˇ mehˍ ve teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ law le, hk'a dehꞈ g'a dawˇ nyi tuˬ loˍ ve law mehˍ. Oˇ hk'e le caˇ leh kaꞈ awˬ hawˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nyi a nyi shaˍ le. Yaꞈ puiˉ aˉ kaꞈ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ leh le, ngaˇ nyi gaˬ-oˬ mehˍ le, yaꞈ puiˉ awˬ ngaˇ nyi gaˬ-oˬ le. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ k'oˆ ve, yehˬ k'a maˇ cawˬ gaˇ ceˇ, yehˬ k'a cawˬ k'o huiˍ jaˇ law ceˇ. Aˬ htoꞈ ma huiˍ ve le k'oˆ k'o le, kanˉ g'a te ve ceˇ, yehˬ k'a cawˬ k'o le, yehˬ k'a maˇ cawˬ k'o hk'aˬ htaˇ caˇ gaˇ hk'aˬ htaˇ zuhꞈ gaˇ kaꞈ a shu yawˇ a loˍ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ yehˬ k'a maˇ cawˬ paˍ k'o teˇ pawˆ pawˆ k'o chehˇ bawˬ a law ceˇ k'oˆ ma. Yehˬ k'a cawˬ paˍ k'oˆ ve kanˉ hkeuꞈ jaˇ ceˇ, hkeuꞈ jaˇ le. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ te mehˍ le, yehˬ k'a hk'aw aˬ miˍ teˇ hpaˍ yehˇ ve kaꞈ, chi kaꞈ yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ le, yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ mehˍ po htoˇ. Mvuhˇ shawˉ naꞈ tu leh le caꞈ nawˇ awˬ shaˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Le hk'e te leh aˬ miˍ tcuh leh caꞈ nawˇ awˬ shaˉ ve aˬ miˍ maˇ hk'a dehꞈ maˇ tiˇ pehˍ aˉ ve htaꞈ pa taw yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve ceˇ. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ yehˬ toꞈ baˬ peu-eˬ ceˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hpehꞈ kuiˬ awˬ ti lehˬ le อำเภอบ้านโฮ่ง จังหวัดลำพูน hpawˇ ceˇ. Le yaꞈ shawˉ mvuhˇ hteˇ la paˇ awˬ 7 naˍ riˍ 30 naˍ htiˇ htaˇ mvuhˇ shawˉ naꞈ tu leh le aˬ miˍ tcuh leh caꞈ nawˇ awˬ shaˉ ve ceˇ k'oˆ ma. Le mvuhˇ shawˉ awˬ te ve hehˉ le. Hk'e te leh aˬ miˍ tcuh ve maˇ tiˇ pehˍ aˉ leh aˬ miˍ chi g'awˬ toꞈ leh yehˬ toꞈ k'ai ve ceˇ le. Aˬ laˬ hk'e kaꞈ yehˬ toꞈ peuˬ le. Shaˍ tiꞈ te mehˍ le, chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ lehˬ gu chuˇ gu hkehˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw le yehˬ aˬ miˍ toꞈ la ve yoˬ. Gu gu ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve k'oˆ leh laiˉ pawˆ kaꞈ ngaˬ hui sa taˇ g'a kaˇ-oˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ aˬ miˍ tcuh ve awˬ chawˇ awˬ te caˇ ve kaꞈ le hk'a dehꞈ nyi le leuˉ leh kaꞈ yehˬ hk'aw k'a hk'aw yehˇ chehˇ ve aˬ miˍ ด้านไฟฟ้า teˇ hpaˍ kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o aˬ miˍ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o yehˬ aˬ miˍ toꞈ ve chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ leuˉ aˉ laˇ-oˬ ceˇ k'oˆ ma, aˬ miˍ teˇ yanˇ chi le toꞈ ve vaiˇ jaˇ leh hk'a peu-eˬ kehˬ te toꞈ baˬ laˇ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ, yehˬ hk'aw ve aˬ miˍ ไฟฟ้า yehˇ ve kaꞈ yehˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o awˬ caˆ hk'a dehꞈ g'awˬ baˬ le. Hk'e te leh le aˬ miˍ teˇ hpaˍ tcuh ve law k'o kaꞈ, te caˇ te dawˬ peuˬ aˉ k'o aˬ miˍ suhˆ htehꞈ iˉ kaˆ hk'a dehꞈ pfuhˍ pehˍ aˉ le, maˇ heˆ k'o aˬ miˍ toꞈ k'ai la ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ heh puiˉ heh hk'aw lo le ngaˬ hui loꞈ-e leh ca caˇ g'aꞈ caˇ-e ve kaꞈ aˬ miˍ taˇ ca tuˉ kuiˬ mehˍ, hkawˇ hpiˆ heh jaˇ le. Aˬ miˍ tuˉ kuiˬ ve aꞈ hkawˇ hpiˆ heh jaˇ mehˍ. Htawnˍ hk'aw kaꞈ hpehꞈ kuiˬ leh meuˇ kaꞈ meuˇ ve ceˇ le. Hkawˇ hpiˆ heh jaˇ. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ taˇ te mehˍ le. Shu taˇ tuˉ k'oˆ leh ha taˍ ve awˬ yanˇ chi awˬ ha pa 30 nyi hk'a gaˬ te-a ve law. Hk'e k'o chi teˇ hkui naꞈ uˉ te daꞈ ve awˬ yanˇ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ cheuˬ jaˇ k'oˆ laˇ kaꞈ maˇ cheuˬ mehˍ. Ngaˬ kaꞈ le yaꞈ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve mehˍ le. Cheuˬ jaˇ-oˬ ve maˇ heˆ awˬ le. Laꞈ naw poˬ piˇ laˇ kaꞈ tuˉ piˇ laˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Chi teˇ hkui na nyi daꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui na nyi tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ cawˬ k'o na nyi laˇ hpehꞈ awˬ. Puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ le le awˬ ceˇ awˬ viˉ paˍ caꞈ heh k'oˆ leh, teˇ ceuˬ le le k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ na sha jaˇ ceˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le te viˆ chai kaꞈ le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Nawˬ kaꞈ na leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ le. Comment tcuhˇ caꞈ maˇ mawˬ k'o yaꞈ puiˉ haˉ mehˍ. Laꞈ naw puiˍ leh suhˉ ve ehˉ feu taˆ la ve teˇ mawˬ le. Hk'e k'o mawˬ ve hk'aˇ suh g'aw laˇ mehˍ. Maˇ g'a g'aw laˇ ve law k'o maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw yoˬ le. สมบัติ caꞈ heh le, นิรภา na uiˍ caꞈ heh le awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve YouTube hpawˇ kaꞈ ngaˇ ha g'aˇ hpaˆ le. ระนิดา TMT na tehˉ saˍ laꞈ na tehˉ na yawˬ AB na di a loˬ ve awˬ nyi Laˇ hu yaˇ nyi ma suhˍ awˬ ha ehˉ kaꞈ tuˬ awˬ ha ehˉ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ hu kiˬ liˇ maˍ hpehˇ awˬ k'o gawˬ e chehˇ sha ceˇ daꞈ jaˇ neˬ le. Yaˇ tehꞈ hpu mseˍ aˉ yehˬ miˇ le, นพดล Oppo le, awˬ viˉ ma na tehˉ k'oˆ leh, yaꞈ puiˉ haˉ saˍ laꞈ caˬ hkaˇ bon maˇ mawˬ ceˇ, saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ k'awꞈ la heˆ le. Kaˇ daꞈ jaˇ ceˇ awˬ bon uiˍ jaˇ le. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ a loˬ teˇ g'aˇ teˇ taw yawˬ hui jaˇ lawˬ saˍ caˬ hkaˇ bon maˇ chehˇ a leh le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ law k'o ngaˬ hui yaˇ miˇ ma le chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo kanˉ te ve awˬ hk'aw lo kanˉ hk'aˬ hk'e te g'a chehˇ ve le, yaˇ miˇ ma Laˇ huˍ ma cheuˬ jaˇ ve le kanˉ te chehˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Shawˉ hpeuꞈ suhˍ naˍ riˍ htaˇ le suhˍ naˍ riˍ htaˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve chi hk'e maˇ heˆ ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ huiˍ jaˇ teˇ g'aˇ teˇ taw yawˬ leh le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ awˬ yanˇ kaꞈ maˇ peuˬ heꞈ kaꞈ jeˇ a shaˍ le huiˍ jaˇ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ leh ha lehˬ dawˇ sha piˇ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ mehˍ.